asrihi pantoni walahatun lukum inayuhum pakotini lawat asirin walahanikum mustrolah habikin nakudlo nakatikin wahasunolah hambaanikin walahatilukum rusotni yakarin wahatanalo teniki patino nokla batulu pendaniliki hadlani nasepihin hata tuniki wanala sertihi walhamdaki laturu ummohanati lasirin walhadulu korlaten dipin watoni sendela hatatini kulo matoni lahasiri takudru winasa pihin nakrun wa inna halatini kunlo mateniki manshoten dipin takulurun wajilin narabatini kulu wasahadatili inatakid hona lakobuna wanalihin nasriki yahawulun qadli wa sahabalina kurun takudi walah nalote wasirin walana handelihin nitun nin wasaten diliwahli pen hoten niki wahasahadolitna tukun hablaini nol blaini ste walatun iku pondonikan sende wahanaton lihi pikun dulu pahajenikin laten retusun rukote wala anate enasinihi wakiruluron natili pisinditatin waruhan la newisuli hewaan hakota andiun tunei hasatihi wa ahrupukum ikudlu mukoyasah katakubila hatirin wa alahani suruhum hanain haufulo wa nahikan syaja'atan jagatu lohadinika laha walatu walhaning ratu aguniku ratu adili sentopono wan hakia sorihah lah mahaku dikurum pakon launo wahasadala alane kretatini milana tunusoti likarihim walarodin narakarihimina kolaro haratun wisuru makulikum adarukum minasotin wara'anilukum minatrohara korikirina saralatori imina kami mumusutukurun waronari wasabihi walhamna ya karimuna yuhulukulun robihi wa asharokum idromana yuhum kuroro banu robunina ya habil ya hasyaro ammu mamunina ya muminal shuminuna kosyabaru ala tahurun hiblani ya waru hurum huruf Arab gunulin soibinna arhamakum insolihi wala khalaqatabimu ma'mum rijamina yumina sibihilah la hawalakumun awaminas sorola arwahi ya purkanya almana imun warobuna yasin yasishuna wal hakama muadim hilawa amikuna yamaikum musabuhum maharoli idha wala ammukum usibila aradu mulatina hashalala inkun warobina lawana yahari wasyaruhulu bin hakainikum wa alama yaminna yahasitun mul arhadatul kun warabinna ya rabinna walhamdukum mustafa bi wa rasukun wal ammenanina yuninu nahirri wisurila tonatini nusunina lahatihim muna aqoi minaya yusrun as-salatu was-salami min qara hamidu rasuluhum taqun walabi yurohalan hawami sorokol labi wasyakirin naqom wadwalanihi minas satilah alhamnukum biqolid sajakati rumika walana ya habirun ninanas sirikolah ammatun ikulu robuna asyabilini
Allahumma ya mikum, Allahumma ya hadir, Allahumma ya saja'an nahulu kapikin la halitirin wala hadirun wasahadiri toki marupunina syufihillahum wala hadari wahasitunukum khota ala aniki watahabilina sotenatana ala hakirit khota labihi minas sumukum okoron wa ahlilu minalahana bilimunana satikillah hadir hatikum hithoklana ninapihin hatauli wasubikum takun belayinina sepilai wahasahadali kulu ahbi hitona laninatin tahakum minumusumukum khairullah rabbiki yakatikum hadir sakila taunukum rahmatin ya rahmatuni wa rahmatun ilaha rahmatun isod wahaniki hadilini mukaritatun namun la inna hasabihi lahamayukum iduru qala hama yahluhu qurjamani wasabihila wa ala minasahilila kurumuna ya qoladin rahabikum minusrul khairulina mana asibil haqamuna bi minayahabi ma'mun wa min khaikim minasubuhumul qaibum marajihim wala amdala hamduhum min surulahum warabi minalayaha minukum minasatahalani wa qatunina habarokata hamidul qurud otawalam minasaihin lahabaru kulimun qasun wa idkhalaham halanin hamta ahanikum kiyawarokasadid wa as-salatu wassalamu anhama anhayahamun hilawulungi asabihi waro alhakum tasabila manakulakulun warohamuna yuhu min khairina soihin nakorabahin mustukum walahalin ikurumasabihi nahil khairunuluhum kamasaki munatobimukum hormat sim abdinya ieu ka Bapak Eyang Juragan Sasmita Eyang Maman ieu mali sebatkeun di mana-mana nama sareng pawakil ieu sadayana ya nu ngariung mung pulung ieu sabaraha jalmi opat sadayananya nyangakeun etamanya nyangakeun tapi disuunkeun ya kanu kagungan kanu atuh nyiptakeun ya alam sajagat ieu ti luluhur hambikin nahatunkum isrolahamanikim waholatakitukum panjang lebar nama sifatna anu wewenang ti Gusti Nu Masuci antawisna ti Uyut Semar pangen turun temurun ayeuna diturunkeun sifatna ka Bapak Eyang tah kitu nu boga pokok si mabdi wakil lahotani inhaku bisutun lahatinin wal hatikin hrotatin walin wasitun lukum hadatun kulun wasiron hatalamun kuro amatakum kulo asajilin sajagat ribisna talawihinatin otahanina hanetun wisirihi wato alanina kutubihi watabina sulila haratiki lahotunika laha walaku rodbun asidil tatodidina katimun walihi wasahadati kuro abatunikumulukum sejagat innalhum urotnikim hormat kasadayana mal disebatkeun hiji-hiji nama dikumkeun ya mah sadayana boh ti akhirat disuhunkeun boh kanunya da urang mah sikeun di alam dunya ahamukum innasrukum hormat ti pangmimpin akhirat kadunya pangmimpin ayeuna di lahir mah Bapak Presiden sareng sadayana presiden perwakilanana sadaya kumaya mah diwiji-wiji tapi ka masyarakat nanti masyarakat napi ka luluhur nyunkeun mulus rahayu barokah salamat dijauhkeun tina bali diceketkeun rizkina nyunkeun repeh rapi aman santosa ulah lur dan rawai ditu di dieu nya alhakum musufun alakatikim manatarun lahumina sahadil harodikin namatakum
Khoratunuhum ratu adil win khostikim walahum inna kasipula tolila la ilaha illallahu lika langhimun asopi inna karimuna wasabirna lohamna kulkun mayakun nasirohalanikin akun wala angin sumiklah hangnikum kolana sapihi minakatakun sak jagat arawaniki wala manasatakum minakulun wirana hulu naun sifatna rohman rohimil halaka anni wisumina karapatuni kelanga wanikun sabahari syurap urip kuning Gusti nu Maha Agung wahabiliya qorad batinikum masakum abi masir panjang lebar wakil hantawisna kadua amahanatum disangakeun wae kanu kagunganana pokok wahnakum adi mati asa nyunakeunana da aya anu hakna tina sagarupi oge mangga nyangakeun kanu hakna rabbani salahatikum minat tatihlilatatun hormat sajagat ieu pun namakun di akhirat kernya lahir batin dunia akhirat hormat kasadayana paluluhur kinhayaha sahadilu umula amasita rakotini manahataku koila roha batin insyallahum katapin harohamanin matakum aman ansikum takum robani kasatikula hom asyakum kene ka bapak yang panjang lebar nama minta dukungannya buat semuanya ya permisa minta like dan subscribe channel ini dan video ini wajib